Changes. Letters have been written to the President and Commander-in-Chief of this country concerning the fabrications and false allegations against our great kingdom and against my humble person. None of what you read in the press is true. Now, that particular day, when they dragged Rebecca across and kicked her, she will say with her own mouth, they kicked out a 3-month-old pregnancy from this, my admin staff. She will say, she has, thank God there are videos. We are not in 1800, we're in 2023. There are street CCTVs. My neighbors have been bringing all the videos, say, "Ma'am, this is a sacrilege. It's an abomination to the land. It's an abrogation of the constitution." Because I was never arrested. Never. Nobody arrested me. It was an abduction. And because Alkali Usman was not around that day, they now say, "Wait, wait, wait, come to Garki police station." One of them said, "Oh, you enter detention." All the police officers there say, "No, ma. Please just sit outside." So I kept vigil. Hello, my country people. How una dey? I greet una according to una time. This is Maureen Gist TV. My people, my people o, the wife of late MKO Abiola, wey dem dey call Professor Zainab Duke Abiola, e don sue the Inspector General of Police and other to court o for 1 billion, 100 billion naira. Say dem do deformation of character. One Teju Moses, wey e be say e go lie against her, e go lie against this woman, say e beat her. My people, una know say around September last year, e get one viral video wey e be say e go round, wey dem show where one police officer sit down for ground sotey dem come show blood wey e be say e stain am. I go look for that video make I play am, una see am. But na she dey for ground, so this picture wey una dey see, yes, na the police officer. Her name na Teju Moses. Yes, according to report o, the final truth don out o. Dem say actually that thing na just stage manage, na dem manage the whole thing o. Pour blood, pour, carry kejo, this tomatoes, tin tomato rub for her body, say na she o, na she organize people wey dem beat am. Many, many, many allegations wey dem put on top of this woman head, wey one single one no be true. According to report o, even Rebecca, wey e be say she don come bear witness, talk say in that process sef, this Olopa, this Teju Moses, even kick her for belle, 3 months pregnancy wey be say e carry the pikin comot. My people o, in fact, this story, this gist go long well well, because in the evening, by the grace of God, I go go for live stream. Make we torchlight this whole matter. Wetin una feel about this whole thing? According to the gist wey be say this woman talk, e talk say this man, wey e be say na him be the IGP, im stepson, that is im adopted son, wey na I'm the chief legal consultant of the Nigerian body. Okay. I deliberately use my academic name because that's the name of my certificate. I didn't want to go there and get and all these people thinking, oh, because for 15 years I've worked away from the establishing human rights organization, trying to make it more civilized as per the Interpol regulations. Okay. Okay. I am a member of the Interpol myself. Okay. I started to write again. But the type of work I do is strict. It should be with discretion. But I can't want to try and let the world know the truth. Okay. I'm one of those that decide certain things for the good of this nation. That is the truth. It has always been the truth. Okay. Okay. One of the people I said, no, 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 no. Disappointment was, I've never supported him. Let that be on record. I never felt he should be a fit and proper person to be the. NPF, Nigerian Police Force. So when they came in first, before they moved over to Farmers Market, Maitama. Farmers Market, Maitama is where the IGP, any IGP official residence is. Okay. His son was going round, going round and round, going round and round with people. When he now discovered that I'm the chief legal consultant, he said, "But your office doesn't have this, doesn't have so many things that I should have." I said, "No, leave me in this quiet corner. Just leave me in quietly establishing human rights activities, human rights and training, you know, and all of that in my brain." He said, "Okay, do you know, Professor, do you know that he, Engineer Ibrahim, can make my office one of the richest offices under his adopted father, Alkali Osman?" I said, "How?" He said, "I should give him 20 million naira. So he can go to the CP budget, all those people, and they will channel billions and billions of naira to my office." Okay. In addition to that, I will become the Attorney General of the Nigerian Police. Anything I say, do, they will do. Don't do, they will not do. You know, you can start, initiate, stop, and just like Section 174, that if criminals, all these big men commit big crimes, billions, trillions involved, then he, Engineer Ibrahim, will be the insider. He will bring them to, we will settle. They will bribe me with billions, and of course, his own is there. But for him to He will have his own cut. That is it, and his cut with the majority, 70%. Because he brought the idea and everything. But for him to move around the budget people, the budget, from that time, that May 2021, I should bring 20 million. That time, they were new. They were very much less than, in fact, if you see Alkali Osman, if you look at his skin color, Wait, this his son Ibrahim, is he a policeman also? He's a civilian. He's a civilian. But is he working under the police? No, but they call him IGP one. The fear of Engineer Ibrahim is the beginning of the devil's wisdom, not God's wisdom. Yes. He promotes, he employs, he deploys, he redeploys. You know what happened to, yes? I don't understand. He's not, they did not employ him. He's not a civil servant. I don't know if he's a civil servant. He's a civilian. Yeah. C-I-V-I-L-I-A-N. God, I beg you, this country, eh? So he just have influence. I said they have removed the police from states. Deploy, redeploy. That police officer, go to the video. I'll get that video and show you. When he was shouting, "Wa ya ce, wa ya ce," how do they are so what? "Wa ya ce," he overruled the SPU, Special Protection Unit. He overruled all of them. SPU na measure consistent with police regulations, which means Teju Kogi Moses don go back to Queen Zainab Abiola Foundation for life. Teju Moses, and that was it. After coming to my car, they dragged that back and all of that. How and why Nigerians should keep asking that question? Why did they come to my house, attempted culpable homicide? How can the Nigerian police So, ma, let me get something. So, the issue now is that because This Ibrahim, which is Alkali Usman adopted son, want you to both of you to be bringing idea to be siphoning money and be sharing, and you refuse to that. That was how they set you up. That was how they set you up. That is how I was set up. Because to them, according to them, they think once you have a certain name or certain thing, you may have stolen or whatever. So they wanted to rubbish my credibility. It's impossible. It's impossible. Because my great grandfather, the king, told us that the mantle is giving us is a good name. So with all due respect and all due humility, I do have one of the greatest integrity you can think of, an unassailable name, unassailable good name, and good character. I think, and I'm saying this publicly, if you put me, tiny little me, and President Muhammadu Buhari today, you will find that I have more integrity than him. So I'm leaving no stone unturned. He has touched my name. Okay. If he has no name, we have name. Okay? I'm a scion of Septimius Severus, the first black Roman emperor and British emperor. That's my ancestor. So because we are in Nigeria, because of Lord Lugard amalgamation, you think you are Alkali Usman from Yobe, you want to rubbish a people's character, a nation's integrity. We have our own nation. Forget that we are just all of us are saying Nigeria, Nigeria. Forget that. One Alkali Usman from Yobe with his son Engineer Ibrahim cannot come to my house and commit this type of abomination. Did I go to them? I never went to them. How can Alkali Usman say he doesn't know me when he's carrying food from my house night and day?